Ko Matariki, ko Puaka ki te rangi. Ko Kai Tahu ki te whenua. Ngā whakaritenga, ngā Ngāi Tahu tonu ngā whakaritenga me te ātaahua, ātaahua. Tēnei wāhi koutou, tētahi iwi noho ki tētahi whenua houkura, ātaahua, mutunga mai nei o te ātaahua, nō reira, ā, e mihi ana ki, ki a Ngāi Tahu whānui. Kua toru tau a Matariki e whakanui ana huri noa i te motu, arā, ko te iwi o Kāi Tahu tērā e whakahaere ana i te pāpāhotanga ā-motu. He hōnore nui tēnei, kua tau mai tēnei kaupapa ki runga i a mātou, engari he ngāwari ake tērā ki au i runga i te mea ka whakapono au ki tērā reanga. Kei a rātou ngā pūkenga. Pakeke mai ēnei kairuruku i raro i te korowai o 1000 Kāika, ā, ka kitea nei e tātou i ngā tini reanga i tuku karakia i tēnei ata. Ko tō tātou reo tērā te mita ake o Kāi Tahu, ā, arā noa atu ōna āhuatanga, kaua ko te k noa iho, kai pōhēhē mai te motu, ko te k ka whaka-k noa i tō tātou reo engari kei reira ngā kupu whakarite. Heoi, kua tino kitea i tēnei ata tonu ko te tokomaha i tuku i roto i te mita o Kāi Tahu, nā reira he kua toa te kaupapa o te reo i tēnā. E āwhiro nei ngā kairuruku i ā rātou manako mō te Tau Hou Māori. Ki au, kia, kia kuhu ēnei momo akoraka ki kā hapu me kā whānau o tō tātou iwi, ā, kia, kia haere tonu kā wānaka. Kia whai wāhi ko ngā hapū huri noa i te motu, ko ngā iwi ki te whakakanohi Ki te whakatinana pea i ō rātou ake moemoeā. Āe, kia Māori tātou, katahi ka rua, kotahi tātou, kia kotahi tātou i ngā kaupapa. Ko te mea whakamutunga, ko te taiao. Hei tērā tau, tū ai te pāhotanga ā-motu ki te maunga o Ruapehu. Mānawatia a Matariki. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.